Да. A Jana bude? A Jana bude tu? Nie pojemy tam. Nie, przyjdzie Czy sem. przyjdzie syn? No tak nie wie. On nie poczuwa, on nie poczuwa. Przyjdzie Janka sem. Czułam, ale nie chce. Ale nie dba. Nie wie nic. Nie wie nic. Nie wie nic. A na czym to ma to chodzi? Ja nie potrafię wiedzieć. Ale Ewka, Ja nie to będzie będzie czuł, ja mu nie chcę. o, Sparka, Chodźcie wam babcia. Sparka, Chodźcie, witajcie. Sparka, Nie witam. Sparka. Macie za dobre? Nie puszczaj mu. No, co by tam robić, Kaci? Nie. Nic nie robi, mnie tam modlą, a nam powiem do to niebo. Ja budę tu. Dobra? Chodźcie znów. Chodźcie znów. No, bilaczki Janku.